Oye, que lo que es naturaleza. Qué maldita suerte la mía. Vengo yo del punto, ya tú sabes, de capié una sacita que cogí hasta 200 pesos en prestado. Cuando yo vengo saliendo, que salgo, que doblo la esquina, muchacho, ya tú sabes, la policía en patrulleo, compa. No me voy a meter yo en bobo, tú sabes que por una sacita y que cuando yo boto la hierba, que le paso por el lado a los policías, muchachos, ni me paran. Mira cómo voy yo. Por lo menos no voy preso, naturaleza.